Swastiastu. Sadurung nglantur, ngiring sareng-sareng ngaturang pangastungkara, panganjali umat. Om Swastiastu. Dané mangku, sané banget suciang titiang, lanang istri, alit-alit, taler sané subaktin titiang, sané prasida rauh rahinané sami mangkin, nyarengin minakadi parikrama ring galah sané becik puniki. Nah, titiang dini mangdané prasida ngenter parikrama rahinané sami mangkin, anggané minakadi keluarga saking Bapak Wayan Pager, keluarga, mangdané prasida ragiang napi tetujoné. Inggihan punika galah aturang titiang mantuka ring keluarga purusa utawi sané ngangganin. Inggih, suksma puniki aturang titiang majeng ring dané ngangganin ring Banjar Adat Batu Ampah. Nanging sudah aturang titiang matur, bukan. Ida dané sareng sami, anti rumah keluarga. Titiang ngaturang suksma banget niki. Sampun rauh titiang sekeluarga niki. Nah, artinya mangkin tiang niki secara keluarga manten sareng bapak niki ya. Kéné bapak untuk pada bareng-bareng sesuai dengan pasti tang dina yang mai kami pada keluarga itu kan. Malu jani, jadi jani, jani malu tiang. Yén bapak gedé, bapak anak, yang lari, yang lari di sini. Kocap malu dinané jani, yang janji, rumah, menang. Doa nih, pengantin, malu tiang raos yang tiang lain. Pamungkas, apa nih dadi kabuatan panaké, adi tiangé, jani, jani. Lan malu jani ngakonin panak kan, ini kan, ini kan peraduanan, ini kan. Nah, artinya kan, nah, apa ini? Apa lah, apa? Mrasajan demen sami, Ulian demen ketute, jani, demen ketute, bangsa Indonesia. Main-main anu masalah-masalah ini. Jani, demené asujah, ya, demen asujah. Yén jani umpama demen, amedih bin bidan ngenter, dadi. Yén dadi bantian, pandang nyanan dadi anu. Nganggon somah muda I Ketut, Ketut nganggon kurenan ajak I Ketut. Kadang bener, Ketut makejang, makejang kan. Yén robah bahasa, yang penting, nah, ada barang. Jani Ketut ngelah mémé. Mémé bapa jani Ketut dan dua, papat makejang. Langsung ngoreksi. Jadi, da mapihak kema, da mapihak mai, to Ketut ngelah hak. Jelas, Tilung, melangin, mengatur posisi. Mémé ba patpat mulanya dadua kan, jadi papat. Sing bisa mudah-mudah, kan orang malam sing bisa, orang titiang ada di sembarang. Jadi, aman ba sing ngidang. Nah, buka payuk jakan apa lagi kering to kan. Mana buka? Paham, bisa ngeraosin. Ini, amun to kan yang mau benten, amun to, bau ke masih. Bersuka duka, dua bini itu lalen. Pas, pas. Kati-kati. Beli aja yang lo di. Nama dia ini. Ya, oke aja, oke aja. Ya, anak blok hati sing bisa nyakan, sing bisa pun. Jadi, lajeng jagi nglanturang kauripan ring grahasta asrama, awit mangkin dumugi ja nglantur ngantos riwekas. Nah, titiang nunas taler mantuka ring Ratu Ida Dané semeton sareng sami sané prasida ngrauhin taler miragiang rahina sané mangkin, iring sareng-sareng astitiang. Mangdané Ketut lan Ketut makakalih puniki prasida ipun langgeng nglanturang kauripanipun ring grahasta asrama, mangdané ngantos riwekas tur madué putra sané suputra. Inggih, wantah punika titiang ngaturang, dumugi wénten kapialan. Bapak, dari keluarga bareng-bareng. Ini kemudian sangkaning anaké Tresna, kegalangan, kegalangan paling ini, yang baik, ya, ada di sini, kan. Nah, bapak nih, aja ini bareng-bareng. Latihan, dan yang ini doa itu malah bareng-bareng, dan ancupang panak api dan kaca, bang lah, kan, bang selamat. Dan tentunya mainnya, bapak lah tugasnya, gede lah tugasnya, kayak gitu. Dan pada saling awasin gitu, anak marah ya. Kadang marah. Jangan itu diajak ada, apa tutur bapaknya gitu. Udah mulai, udah aja main-main kayak nanti, kamu sih tahu, kalau mungkin takut, ya kan, lu diajak makejang masih belajar kan, bareng-bareng. Jangan generasi desa. Tanggapan itu, Mbak, tangan cuma nih, milik tadi katanya, Mbak. Anu, mungkin. Lan doa ya, tapi jadi aku pun medik malu acara aja. Yang ini masih ini, kan aja nang malu saksi nih masih. Aja, aja masih. Nah, ajak nyaman ini. Bes panak ini. Nah, ya, lega-lega, ini aman bakal kok. Ini mau untuk. Jadi, yang Lesok. Benem nih. Lesok, benem nih. Kasih senyum nih. Anak-anak. Mana ada yang ngajak motor jangan. Bareng-bareng adi deh. Betul, masih lah. Wah, oke, kalau nyamar lo katanya. Oke, beratnya. Oke, beratnya. Semua aja ganti. Bapak kangen. Bapak kangen. Mangkin atur parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Eh, apa nih? Eh, apa nih? Dan dulu main dulu. Yang berdua ada rengkot, ada penyakit. Ya, aja, aja. Eh, apa itu kejap tuh? Yang berangin aja. Gampang aja, aja, nah. Naik. Nah. Semoga langgeng. Nah. Oke lah, ayo, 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 ayo. Manten di keri nih. Undangan. Bapak luar biasa, kok. Naik, duduk dulu. Naik. Duduk deh. Sampai di titik. Oh, udah bangun, Mak. Sampai. Dapur. Eh, kalau tukang dapur. Dapur sih nutup tukang dapur. Payas. Belah, belah aja deh. Aliang ada mana? Aliang anu apa nih? Gelas, gelas. Gelas aliang. Mbak, ini yang gelasnya semua ada. Oh, ini ada di bunda pandai. Eh, Luh Ani. Luh Ani di belakang. Kamar mandi. Kamar mandi yang dicet. Biar tambah anyar-anyar ya. Mai, mai, Pak, mai, Pak. Mai, Pak, mai, Pak. Lidu, Jo, lidu. Lu ten, Man. Isi nasi. Kamar mandi, Cen. Teh hangat gitu, Pak. Teh hangat ya, teh hangat. Teh dingin nih. menjadi umat. Om Swastiastu. Dané mangku, sané banget suciang titiang, Nanang Istri, alit-alit, taler sané subaktin titiang, sané prasida rauh rahinané sané mangkin, nyarengin minakadi parikrama ring dalay sané becik puniki. Nah, titiang kajudi mangdané prasida ngénter parikrama rahinané sané mangkin, anggané minakadi keluarga saking Bapak Wayan Pager, keluarga, mangdané prasida ragiang napi tetujoné. Inggihan punika galah aturang titiang mantuka ring keluarga purusa utawi sané ngangganin. Inggih, suksma puniki aturang titiang majeng ring dané ngangganin ring Banjar Adat Batu Ampah. Nanging sudah durung titiang matur. Om Swastiastu. Ida dané sareng sami, hadir keluarga. Titiang ngaturang suksma banget niki. Sampun rauh titiang sekeluarga niki. Nah, artinya mangkin tiang niki secara keluarga manten sareng bapak niki. Kéné bapak malu gedé pada bapak niki sesuai dengan tiang di tang dina yang mai kami ngajak keluarga tu kan. Malu jani, jadi jani, jani malu tiang. Bapak gedé, bapak nak, yang lari, yang lari di sini. Kocap malu dinané jani, yang janji, rumah, menang. Doa nih, pengantin, yang raos, yang Pamungkas, apa ané dadi kabuatan panaké, adi tiangé, lan malu jani ngakunin panaké gén, kan, ini kan, ini kan peraduanan, ini kan. Mrasajan demen sami, kota. Kemudian demen Pak RT, dia ngajak dadu. Jadi, demen ketuti, bangsa Indonesia. Main-main anu masalah-masalah ini. Jadi, demené sejahtera, demen kesejahteraan. Dan jadi umpama demen, sama di bidan menter, dadi. Yén dadi bantian, pandang nyana dadi anu. Nganggon somah muda I Ketut, Ketut nganggon urenan ajak I Ketut. Kadang bener, Ketut makejang, makejang kan. Yén robah, robah bahasa, pilih. Yang penting, nah, anu, jani Ketut ngelah mémé. Mémé bapa jani Ketut dadua, papat makejang. Langsung ngoreksi. Jadi, da mapihak kema, da mapihak mai, to Ketut ngelah hak. Jelas, tiung, melangin, mengatur posisi, mémé bo patpat mulanya dadua kan, jadi mampak. Sing bisa mudah-mudah, kan orang malam sing bisa, orang titiang, dah itu sembarangan. Jadi, to aman bo sing ngidang. Nah, buka payuk jakan ampun nake kering to kan. Mana di bapak? Bapak bisa ngeraosin. Ini, amun ke terus yang mau benten. Amat tuh. Mau ke masih. Bersuka duka, rua bini itu lén. Pas, pas. Kati-kati. Beli aja yang lebih. Nama ini. Dia oké aja, oké aja. Dia anak blok hati sing bisa nyakan, sing bisa pun. Jadi, rahajeng jagi nglanturang kauripan ring grahasta asrama, awit mangkin dumugi ja nglantur ngantos riwekas. Nah, titiang nunas taler mantuka ring Ratu Ida Dané semeton sareng sami sané prasida ngrauhin taler miragiang rahina sané mangkin, iring sareng-sareng astitiang. Mangdané Ketut lan Ketut makakalih puniki prasida ipun langgeng nglanturang kauripanipun ring grahasta asrama, mangdané ngantos riwekas tur madué putra sané suputra. Inggih, wantah punika titiang ngaturang, dumugi wénten kapialan. Bapak, dari keluarga bareng-bareng. Ini kemudian sangkaning anaké tresna, kegalangan, kegalangan paling ini yang baik, yang ada di sini kan. Nah, bapak nih, ajak ini bareng-bareng. Latihan dan yang ini doa itu malah bareng-bareng dan ajak bang panak api dan kerja, bang lah kan bang selamat. Dan tentunya mainnya bapak lah tugasnya, gede lah tugasnya, kayak gitu. Kan pada saling awasin gitu. Anak marah ya. Kadang marah. Jangan itu belajar ada apa tutur bapak tuh udah. Udah mulai udah jadi main-main kayak nantinya kamu sudah kalau mungkin ya kan lu ajak kejang masih belajar kan bareng-bareng. Jangan generasi desa. Tanggapan itu, Bang. Jangan cuma nih, milik tadi namanya, Bang. Lan berdoa, ya, masalah ke. Apa jadi aku pun medik malu acara aja. Yang ini masih dulu, kan aja nang malu saksi nih masih. Yang aja nang ini. Nah, ajak nyaman ini. Berpanak ini. Nah, ya, lega-lega, ini aman bakal kok. Ini mau untuk. Jadi, yang Lesok. Benem nih. Lesok, benem nih. Kasih senyum nih. Mana ada yang ngajak motor yang ada. Bareng-bareng aja deh. Betul, masih lah. Wah, oke, banyak ngobrol katanya. Oke, beratnya. Oke, beratnya. Rumah aja, kan? Bapak kangen. Bapak kangen. Mangkin atur parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Apa nih? Apa nih? Dan dulu main di. ada rengkot, ada penyakit. Ya, sengaja aja. Yang berani ngoyo. Gampang saya aja nah. Naik. Nah. Langsung. Nah. Oke lah, ayo, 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 ayo. Manten di keri nih. Undangan. Bapak luar biasa, nih. Duduk dulu. Naik. Foto anaknya tadi dulu ya. Sampai di titik. Oh, udah bangun, Mak. Sampai. Kalau tukang dapur. Dapur sih nutup tukang dapur. Bayar. Belah, belah aja deh. Aliang kéné malu, aliang anu apa nih? Gelas, gelas. Gelas aliang. Mak, ini yang gelas semua, Mak. Oh, ini ada di bundang pandai. Eh, Luh Ani. Luh Ani di mana? Kamar mandi. Kamar mandi yang dicen. Biar tambah anyar-anyar ya. Nasi. Nasi. Lalu itu, tuh, tuh. Bulan ini pun. Lidu, Cuk, lidu. Libutan, Man. Isi nasi. Kamar mandi ini. Kamar mandi, Cep. Teh hangat gitu, Pak. Teh hangat ya, teh hangat. Teh dingin nih. Bapak, dari keluarga bareng-bareng. Ini kemudian sangkaning anaké nah, kegalangan, maksudnya kegalangan paling ini yang paling banyak ada di sini kan. Nah, bapak nih, ajak ini bareng-bareng. Latihan, dan yang ini doa itu malah bareng-bareng, karena Jepang panak api dan kerajaan, Jepang lah, kan, Bang Slamet. Dan ujungnya mainnya, bapak lah tugasnya, dia lah tugasnya, kayak gitu. Kan pada saling awasin gitu, anak marah ya. Iya. Kadang marah. Jangan tutup mereka ada, apa, tutup bapaknya, gitu. Kita mulai, dah, jadi main-main, kayak nantinya, kamu sih tahu, kalau mungkin berapa, ya kan, lu ajak kejang masih belajar kan, bareng-bareng. Jangan generasi desa. Tanggapan itu, Mbak, jadi jangan cuma nih, milik tadi namanya, Mbak. Lan bagi doa, ya, apa jadi aku pun medik malu acara kerja. Yang ini malu ini, lan ngajar nang malu saksi nih masih. Ngajar nang masih. Ajak nyaman ini. Bes panas. Nah, ya, lega-lega, udah, mungkin aman bakal gua. Ini mau untuk. Jadi, yang Lesok. Benem nih. Lesok, benem nih. Kasih senyum nih. Mana ada yang ngajak sponsor jangan. Bareng-bareng aja deh. Betul, masih lah. Wah, oke, kalau nyaman belum, katanya. Oke, berat. Oke, berat. Ini aja, kan? Apa kangen? Apa kangen? penyakit. Ya, Mang Ajang aja. Gampang, Mang Ajang. Naik. Nah. Langgeng. Nah. Oke lah, ayo, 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 ayo. Manten di keri nih. Undangan. Bapak luar biasa, kok. Duduk dulu. Naik. Duduk deh. Halo, sampai di titik. Oh, udah bangun, Mak. Sampai. Kalau tukang dapur. Dapur sih nutup tukang dapur. Payas. Belah, belah aja deh. Aliang ada mana? Aliang anu apa deh? Gelas, gelas. Gelas aliang. Mak, ini yang gelas semua ada. Oh, ini budak pandai. Eh, Luh Ani. Luh Ani di mana? Sekarang ya. Sekarang ah. Kamar mandi. Kamar mandi ini, Cen. Anyar, kamar anyar, anyar ya. Ini nasi. Ini apa nasi? Lalu itu dulu. Bulan ini pun. Itu namanya mati. Lidi, lidi. Lu teman. Isi nasi. Hormani, Cep. Jangan dulu ketuk. Teh hangat gitu, Pak. Teh hangat ya, teh hangat. Teh dingin nih. Halo, Eder. Ini melu, Eder. Eder.